Tũisyokethya maũndũnĩ ma kĩũteti nĩ kana mũyumbe wa Makueni Kitonga Manzo yu eweta kana Raila Odinga yu nũkwenda Kalonzo Musyoka vyũ nĩ kana avikĩĩe kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio. Aineena ĩtina wa kũtambũka kũkomana na ene nthĩ e mwamba na seneta wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, Manzo nĩwaweta kana ĩtambya ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kũkwata mbau Raila yĩina ũito mũnene nũndũ kwa yu William Ruto nĩwe ũtongoetye kwa nguma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Kennedy Mulinge ena livoti ĩĩ kwa ũliku. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũkomana na kũneenany'a na ene nthĩ kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua e ngwatanĩo na seneta wa oyu wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, vala mũyumbe ũũ wa kĩlio mbunge kya Makueni Daniel Kitonga Manzo wathokya kwa moko elĩ ĩtambya ya President Kenyatta ya kũtangaasa kũkwata mbau ndongoi ya Azimio la Umoja Raila Odinga savalĩnĩ yake ya kũmantha ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Vala ona ũu wĩ vo, Manzo aweta ĩtambya yĩĩ yĩvĩndũa kwa kĩlungu kĩnene ũw'o wa kana mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwe wĩna ũatĩĩi mũnene ĩlembetanĩ yĩĩ, na ĩla President Kenyatta ũkũma ya Mount Kenya yĩsianywa na Raila Odinga. Manzo aiweta nĩ kwĩsĩla kwa Raila kũkwatana na Kalonzo vala namba sya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya ikavĩndũka vaitanĩ woo. Vena ĩvinda yingĩ mũno ya kĩsiasa, na onethwa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaisye Raila nanengwe kw'oko, nĩwĩsĩ nesa ki kũvikĩĩa o na yu andũ ma Central Kenya mayaaĩsa kũsyoka Jubilee na me UDA. Kwondũ wou, kĩu nĩkyo kĩnengete vinya Deputy President William Ruto. Na nenda kwasya ethwa Azimio nĩkwenda kũsinda kana President Uhuru Kenyatta ũla yu nĩwĩnũkĩte, nzĩa ĩla matonya kũsinda no Azimio yĩendie oka. Vala ĩthingĩlĩla kana Kalonzo ndaĩsa ũkwata mbau Odinga kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩsyo. Mũyumbe ũũ nola ũkũmelya matau seneta wa kaunti ya Makueni waweta Kalonzo ndaĩsa kwina mwalĩ wa Odinga ethĩwa ndeũmũkwata mbau. Ĩndĩ endeea na mwalĩ wake wa mboo ndw'ĩki masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Na yakwatana na oka, presidential candidate ayĩthwa e Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ethwa tũkasyokea ũndũ tweekie 2013 na 2017, Raila e mbee, ũw'o waw'o nĩ kana tũkavalũka kula. Kwondũ ũu, nĩmakũlya, ethwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndeũnengwa kĩvĩla kya ũsumbĩ Kenya nĩ Azimio, na ethwa Raila Odinga ndekwĩka ũndũ kweew'anĩtwe 2017, kĩla kĩseo nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aendee na kwĩkya ũsumbĩ na oka anengetwe support nĩ Mheshimiwa Martha Karua. Na meeka ũu nĩnĩsĩ nĩmeũkwata kula mbingĩ Central Kenya na nĩmekwosa ũsumbĩ wa Kenya. Manzo ongĩ eweta kũmanyĩkana kwa Kalonzo ta ĩthe wa mũuo na mũteti ũte nduthĩ ta kũũnenga President Kenyatta kĩvalũa laisi kũmũta ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Ũu wĩ ũvathũkanu na kũta Raila Odinga, na ũla maũsakũaninĩ elĩ mavĩtu wĩthĩĩtwe ũimakany'a ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya kũeka kũmũatĩĩa Odinga na kũema kũmũkũnĩa kula. Walikuwa wamechafua jina ya Raila Odinga sana, na Wakenya wengi kutoka Central Kenya hawamwamini Raila Odinga kama kiongozi wao. Kwa hivyo ingekuwa tu yeye mwenyewe Uhuru Kenyatta aangalie, na hatuna shida na yeye vile ameunga mkono Raila Odinga, lakini aangazie sana sana na ahakikishe ya kwamba amewacha nchi ambayo imeungana. Hivyo basi, inamaanisha yule ako hapo na ambaye anaweza unganisha nchi na anaweza leta amani kwa nchi hii ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiongoza nchi hii na akiandamana na Martha Karua na wale wengine. Hivyo nawaomba bado waende kuangazia, na kabla mwezi wa April ambapo presidential candidate inapeanwa, aangalie aunge mkono Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Katĩ wa angĩ ala mavika ndambũkanĩ ĩĩ nĩ seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na mũkitĩi wa ũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua na kyama kya Wiper Jacqueline Koni, na ũla wendaa ateti anene kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ kũsũanĩa kwosa aka kwĩthĩwa anini moo masembanĩ aa. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV, Makueni.